Genesis bung 40. Joseph in hentate mang a letkhia. Huan huai thil khitin hichi ahong hi a, Aigupta kumpipa uain pepa leh a tanghou bawlpan a pu Aigupta kumpipa a lungkimsak kei uhi. Pharaoh a sikha heutu nihte tungah, a uain pia heutu pen tungah leh a tanghou bawlpa heutu pen tungah a hehta hi. Huchiin vengmi pawl heutu in Joseph hena a omna suangkul ah a tangsak ta hi. Vengmi pawl heutu in amau Joseph kemsak a, amau a na a sepsak ua, bangtan hiam tak a tang uhi. Suangkul a hena om Aigupta kumpipa uain pepa leh tanghou bawlpan zan khat khiakna tuamtuak mang a nei uhi. A zingin a kiang uah Joseph a va lut a, amau a va mu a, ngaiin, a na lungkham mahmah uhi. Aman, Bangchi na hi ua, tuniin lungkham mel pu na tel uh chia? chiin Pharaoh sikha heutu suangkul a tangte a dong hi. Amau a kiangah, Mang ka nei tuak ua, hon hilhchian thei kuamah lah a om ngal kei a ahi, a chi uh. Joseph in a kiang uah, Mang hilhchiatnate Pathian a ahi kei maw? Hehpihin na mang uh hon hilh un, a chi hi. Huchiin uain pia heutu penin a mang Joseph a hilh a, a kiangah, Ngai dih, ka mangin ka ma ah grep gui a hong om hi. Grep gui ah ka hiang thum a om a, a hong selnou ua, a hong pak ua, a pak bomten grep minte a hon piangsak uhi. Huan ka khut ah Pharaoh nou a hong om a, grep gahte ka lou a, Pharaoh nou sungah ka suk a, huai nou Pharaoh khut ah ka na pia, a chi hi. Joseph in a kiangah, A hilhchetna hiai ahi, ka hiang thumte ni thum ahi. Tu akipan ni thumin Pharaoh in na lutang a domkang dinga, na nasep mah a hon semsak nawn ding, a uain pepa na hih laia na piak ngeina bangin a khut ah Pharaoh nou na pe nawn ding. Himahleh na dinmun a hong hoih hun chiangin hon thei gige inla, hehpihin hehpihna ka tungah a lang, lah langsakin Pharaoh kiangah ka tungtang hon gen inla, huan hiai inn akipan hon pikhia in. Hebrute gam akipan min a guk a, a hon guk mang uh ka hi a, hiai gam ah leng kokhuk sungah a hon khumna dingin bangmah ka hihkhial kei, a chi hi. Tanghou bawlpan hilhchetna a hoih chih a theihin Joseph kiangah, Ken leng mang ka nei a, ngaiin, lohbeu thum ka lu ah ka na pua hi. Lohbeu tungnung pen ah Pharaoh an, tanghou bawlpa bawl chichih a na om hi. Huaite vasaten lohbeu ka lu a ka puak akipan a na ne souhsouh uh, a chi hi. Joseph in a dawng a, Hiai a hilhchetna ahi, lohbeu thum ni thum ahi. Tu akipan ni thumin Pharaoh in na pumpi akipan na lutang a domkang ding a, singdawn ah a khai ding, huchiin vasaten na sa a ne souhsouh ding uh, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, a ni thum ni Pharaoh pian champha niin aman a sikha tengteng adingin ankuang a lui hi. A sikhate laka uain pia heutu pen lutang a domkang ta hi. Uain pia heutu pen uain pe mi mahin a pangsak nawn a, Pharaoh khut ah nou a pe ta hi. Himahleh Joseph in amau a hilhchet bangtakin tanghou bawl heutu pen a khailum ta hi. Himahleh uain pia heutu pen in Joseph a thei gige kei a, a mangngilh ta hi.